Longle phalangjok nangpo lahelo netum akemang abangke. Jongsi Ning karong chipiponlo. Lasi ajat asai le klemji. Aphrangsi S Enghi atovar pen nanglitum aphan pini lethot teme isi chingki chethanji aphan frekjek alamthe nangvanpithulo, alam le pangcheng thupidonang. Lasi PGR VGR komantusi dak ilitum a-Karbi Anglong mate aphrang alanglitum Litsong Rongphar akehai atum choche junje alanglitum hunger strike mate kachesong, laso aphuthak komantusi paplengji mate Nepal ason mate hadak Delhi ason ilitum chesong nanglang ma, mate erset prungset ilitum chesong nanglang ma. Kachesong pulote plengphli tik lapen jonghe erengso teme, jonghe arak vak police atum nangsap teme, hala Nepal ason mate hala dak Delhi asonsi ilitum ta chesong nangji. La-an chesonglo pulote ilitum kachesong ta chunpo lapen angthek teme klangpo pusi neli S Enghi atovar pen choningri lethot thotlo. Kachesong pulote ibhoi kachesong ma ingtonkok pu kali. Erengso te so, thi te thi, reng te reng, kachesong ma ingtonte tek ni. Chunche tik ilitum kachesong ingtonte detlo te ilitum kachesong angthek teme theklongponnon. Hala dak Delhi along ason kachesong angthek theklong ansi bang non kangton ingsamjin kedo pulote lahelo te alangli mate PGR VGR along karjap thip abangphu lamthe kaningje alam ilitum arjupon ik chom sina. Mo ke Nepal along ason mo nangmandeji, mate New Delhi along ason mo ke nangmandeji. Halaso kapamanmedetji aphan non Team Karbi Anglong aphan nelitum chesong rapet a-team atum pen nelitum isi alam klar kepi, mate isi labangso achota along pen nelitum klardak alam kipi kangtung. Lasi alangli social media athengno mate press meet athengno alangli kevang lamthe kaningje ta alam ta ahokpetlo. Kachesong pulote ilitum thilot te thilot lapen akam plengple tik, akam chunche tik ilitum kachesong bang ingtonte det nangji pusi neli S Enghi atovar pen choningri thiplo. Ilitum kachesong pulote ilomso ko ilitum chesong chotpo kaheno. Ilitum kachesonglo pulote akam lapen emek hini pen plengple tik mate theklongle tik ilitum success tik se kachesong bang ingtonte det nangji. Lasi arleng kethilomso adai tu dolo, komantusi PGR VGR alongle aron ri pen kevang kechekebe atum aphan katharle ma ke arleng kethe arideng si dolo. Alangli Parliament mate Lok Sabha along teme alangli Assamese apine along teme alangli lamthe ningjedunlo, CM Tuliram Ronghang abang eviction vek nangpo pusi nelitum choningri thip nangpo alamthe ke lahelo. Lasi puthot angkung damthupilonang, S Enghi atovar pen thanpilonang. Lasi inut amonit mate arloso kar-i mate arloso kachekrong kangtung alaso aphan neli sapso vet thihek pen me than chomji. Kopilo pute amen. Di Amen Terang pu, Amen Terang pusi alangli amen chibi sitame lake hijira kali pinso. Sitame kachingthangdun abang ke arloso apindeng sumpot si alangli kachingthangdun pulote alangli arloso tong kar-i ma mate pinso tong kedo kangtungtelo. Alangli pen kelang pulote pinso matro komalonglo pholodun pulote boroboi. Boroboi ke bang arnivang ke bang pini iham pu kali. Hala ke bang natma fashion show mate konatma hala ason program kedo ahut alangli ke halaso chingthang ponchot, alangli hem kedo ahut ta bang lason pini langpong le kachi-ili ke. Hala aphan ke boroboi along pholodun pen ke alangliphan kangton kangthi ta dolo ke. Lang-ik chom thante. Lasi nanglitum rat atum kelang atum kopisi puji, alangliphan neli mata kelang pen tengte emek ta chekengke lapen ining ta jangje meme. Alangli ke bang pane kangthok tot pen kacheplang abisi bisi pute mo pirthe kevang, non ingboi pirthe kevang abang ke lake so-arloso, so-arloso si kemanpo, mate hijira, hijira ason he. Hijira pute duita ahormu dokokpo. Lake alangli ke anihu tong kachuri ne, mate a-ong ahidum tong chokangtung ne, anihu karthat onglo. Ingcham pu atum ke bang longpen chiplok yok det le ingcham kali. So-arloso pindeng sumpot kachingthang ta hala ta isi abangphu lo. Hala le nangtum munthi non, nanglitum le munthi non, nanglitum kopisi kipu ma, nanglitum athengno si dolo, nanglitum le punon. Nanglitum arideng si dolo, nanglitum comments box along nangpinon, neli nang reply aphan ready lo. Alamthe ke lahelo, lasi puthot angkung damthupilonang, S Enghi atovar pen thanponphilonang. Lasi kaike teme Delhi along kachesong, choche junje pen alanglitum kachesong pen non an chun-etlo. Chun-et lapen alanglitum hadak ning arong bohonglo. Lapen hadak Sona Wangchuk pu di, Sona Wangchuk pune pine, Sona Wangchuk mane Chinese amonit. Alangli kachesong ahiring tangrak pen arjap thip pen jonghe atemon thepi vang pen alangli do thip pen alangli kachesong teme non alangli un-etlo hadak halaso paper kilik ajoine alangli halaso komat a Prime Minister hane arpu pen pasun-et. Prime Minister aphan pune pine arpu pen pasun-et pen non alanglitum kachesong ekdom lapen ka-success pen ning arong bohong alanglitum hadak non kangnek kangni ansi dolo. Lason thakthak si ilitum PGR VGR along mata lason thakthak jongsi kachesonglo pulote ke-un-e angdeng ke ave. Lapen unity abang do nangji. Unity mane kachingri abang jongsi dunlote ilitum kachesong teme success se pu kithi pen ta ave. Te Delhi along kachesong erset prungset apot non kechun angthek kelong apot alamthe arju chom sinang ilitum. Amen arlo opposition MP kedo-an atum tame NEET exam paper kilik aputhak chesongdutlo. Laso aphi India state tin along students atum kachesong erset prungset chesongponlo. Sai jokje Jakhong niphai 25 arni anke Prime Minister Narendra Modi kachari Government Union Education Minister Dharmendra Pradhan aphan arpu pen pache-opon nangkoklo. Bangso Union Education Minister Dharmendra Pradhan arpu pen che-oponlo pu pen Cockroach Janta Party atum ning karong chipiponlo. Lasi ajat asai le klemji setame kachingri dolo pulote kechunche asai ave pu angthek dak pensi thekponlonglo puta social media. Jasemet pet a video tame nanglitum thekponlo, alanglitum kachesong angthek hadak theklong-etlo lapen mo non phita laso paper kilik ledetji ajoine alanglitum chesongpon thiplo, alanglitum ka-demand atengsi haladak alanglitum ka-demand ateng bisi non akam ta chun-etlo, alanglitum non kangnek kangni pen hanti pen alanglitum dolonglo. Alanglitum kachesong thek, alanglitum jonghe police arideng tame areng so sitame alanglitum thi te thi reng te reng laso chechak thip ama kachesong non undet an alanglitum kopima alangli a-statement laso kehang ateng pen laso issue pen papreng pi-et ansi alanglitum non ingsamjin atum abang hadak kedothu. Lasi alanglitum aphan choro nangji, ilitum ka-support dun ajoine, ilitum kacherap dun ajoine si arnam angno, mane ahirjume hangpi pensi non alanglitum ta kachesong abang unchitlo, plengchitlo, alangsi successful mate congratulations si alanglitum aphan, hala kachesong atum aphansi ilitum deng nangpo, pudun nangpo, pajirdun nangpo. Lahelo alamthe ke lasi langmesen pulote un-an abang share subscribe pen lamthe jongsi ithe thini jongsi chokche do chet pate pakeng pu pusi ning chethe pensi alamthe tame pading-o-e pen ne la-an pensi ripon-ik chek pu, kardom.